Andorang sota buka parsaorata martangiang nahoho mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 33 ayat sada sahatu ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, aryondo na jinadihon ni Jahoba, marolop-olop jalam marlas ni rohamahita disi, batu naong binolokon ni pande bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahoba doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami Tuho,
ala ditalun hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho taonan nami, asamar pakirimon no mongolu, hami alani habebeonai. Dang pola be mabiar hami midahamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami, dipaucat hodo hami sian haholomon, tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloiho ari-ari, pasangapoko ho di bagasan hapor seaon na mangolu, pai masahat hami tu lambungmu. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadirion, sian konfesi HKBP, bindu onom taringot tu haluaon. Tahapor seai jala tahat tidak kondo, debata do patupa haluaon, ima haluaon sian dosa, sian gom-goman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo, tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani debata do dipatupa haluani marhite pakokopon ni anakna nasasadai. Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinar silang natua tu banua toru dung ditanum jalana mangulak mangolu di ari patoluhon. Dalan manjalo haluoni ima marhite hapor seaon na tinubuhon ni tondi porbadia jala hapor seaon ido dirajumi di bata gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaon ni hamuliaon ni debata dohot hatuon ni jolma idoi. Nunga maluan napor seai atik pe godang dope parukilon si boluson na di portibion. Sai di palua asini rohani debata do napor seai sian ragam ni mara di ngolu siganupari di ngolu pardagingon nang partondion pe manang marsa sahalak manang marsa sapunguan hataridaan ni haluawani di ngolu ni napor seai di portibion ima ngolu namar habadiaon namar parbuehon aka parbue ni tondi tajaha sian sada Johannes tolu ayat 10 sian 2 Korintus 8 ayat sian ulangan 4 ayat 12
Dohot sian Galatia 5 ayat 22. Marhite podaon taondol hondo naso adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupani Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sambingdo na puna halak na pinaluanay. Naso tarampas sibolis manang akahuaso na asing be na porseai sian gom-goman ni Kristus. Tajahasian Rom 8 ayat 38 sahat 30 sian. Alanii tatulak do poda namandok. Boi jolma paluahon dirina sian gom-goman ni dosa. Sibolis dohot hamatean marhite sian manadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda namandok. Usaho ni jolmai sandiri do namanot Tuhon haluana. Ido sahatna atong rap mangido gogomahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata di adopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Hodo napatupahon hasesaan ni dosa. Dihami halakna dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asimaroham dihami. Aka namangarsakon dosa nami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami tondim nabadiai, asa unang ganggu rohanami, di asin ni roham. Alai asa hot rohanami, maka porseaon, lau manggot tapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelian namangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo pakholongi ni debata di portibion.
polado anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tangihon hamuma hatani debata di mingguta sadarion, imanatar surat di Pesalmen 115 ayat sia 110 walu. Yang goho ale Israel, marhaposan tu Jahoba maho, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Ale pinompar nisi Aron, marhaposan tu Jahoba maho, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akka nabakabiari Jahoba, marhaposan tu Jahoba mahamu, ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Nunga diingot Jahoba itu, ibana masu-masu, ibana mamasu-masu pinopar ni Israel, ibana mamasu-masu pinopar ni si Aron. Ibana mamasu-masu akan nama kabiari Jahoba, akan met-met dohot akan nama godang. Saya amba-ambaan ni Jahoba do Tuhamu dohot tu pinopar muna. Akana pinasu pasu dohamu sian Jahoba, sitopa akal langit dohot tanoon. Jahoba donapuna akal langit ni langitan, alai anggo tanoon nunga dilehon tu jolma manusia. Dang tagamon pujian ni aka naung mate Jahoba, nang sude aka naung tuat tu tano hasonangan. Alai yang buhita, sai pujiota do Jahoba, olat nion ro disaleleng-lelengna. Haleluya. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin.
Jesus, lalu simbolis laspi tahati dakon mahapor seaotai songona hinadidakon dindogata sahapor seaon di sandok portibion rap mahitamandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai ima na tidumohon is Maria nagabi-gabian sianton di parbadia andora suhabubuhan ido tuhata na tumau na birnit di pangumuman silatus na matetar pajal do ibana di haupinar silang na tua tubano turu dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamun bata jahoba amanai pargugu na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jada adaung sada huria nabadia huria hatopani alak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulus dosogot daging ni halak nong mate dohot dihangaluan na sora sudah. Amin.
Shalom. Tatangihon ma tikting di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus tanggal 20 April 2025 pukul 10 WIB. Sada jadwal partangyangan daerah. Hari Rabu 23 April 2025 pukul 10 WIB. Daerah Sada, Riau Patrakomala, Naman Jabui, Amang Sergius Simajuntak, Inang Situalina Borumarpaung, Maringanan di ruang konsistori lantai Sada. 2. Daerah Tolu Dago. Naman Jabui, Amang Saud Aritua Sagala, Inang Elizabeth Rianawati Boru Situmorang, Inganan di Jalan Imperial 2 nomor 52 Dago Asri. Hari Kamis 24 April 2025 pukul 10 WIB. Sada Daerah 2 Antapani Arcamanik, Naman Jabui, Amang Gumri Marpaung, Inang Sulastri Boru Aritonang, Inganan Antapani Townhouse B05, Jalan Cikajang Raya Antapani. 2. Daerah 5 Malabar, Naman Jabui, Inang Nyonya Erlina Silitonga Boru Tambunan, Inganan di Jalan Marakas nomor 25. Tolu, Daerah Onom Bandung Selatan, Naman Jabui, Situa Atur Sitorus, Inang Donna Boru Panjaitan. Dohot, Hari Sitorus, Inang Juliana Boru Sibarani. Inganan, Komplek Margahayu Permai, Jalan Permai 20 Tolu nomor 10. 2. Pesta Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. Sada, Sadarion, Minggu 20 April 2025. Ima Pesta Paskah Parjolo Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. 2. Marsogot, hari Senin tanggal 21 April 2025 pukul 10 WIB. Ima Pesta Paskah Paduahon Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. Tolu, Amplop Bakti Paskah. Di Paskah Parjolo Sadarion, papungu amplop Bakti Paskah dohita, tadalas nirohata di Pesta Paskaon. 4. Minggu Kebangunan Perempuan. Seksi Perempuan Huria HKBP Bandung, patupahon Minggu Parheheon Perempuan, nalaho makahehei partisipasi nang talenta ni sudi ruas perempuan, tema Nabi Nuat Ima, sude namarhosa, ikon mamuji Jehovah, haleluya. Akauloni Ima Korwik, kantata, paraloan busana Kartini, rangkaian bunga, makuti tandok 2 kategori ina. Bakti sosial papunguhon abi tuaka anak 10 tahun, saha tu remaja 15 tahun di Papua. Nang forum diskusi aka ulaun mamuka sian hari Senin tanggal 21 April, saha tu hari Minggu tanggal 10 Mei 2025. Aka jadwal nang inganan panukunan, boima dijaha di warta jemaat, radema aka perempuan ni huriata pariburhon ulaoni. 5. Seminar Dewan Diakoni bidang seksi pendidikan, dohot seksi kesehatan Dewan Diakonia, patupahon seminar pendidikan dohot tema masa depanmu pilihanmu. Di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 pukul 10 WIB
Maringanan di gedung gereja HKBP Bandung. Seminar pendidikanon gabe parhitean laho patariason pangatusion taringo tu pergaulan bebas namar honaan tu hahipason nang parngoluon ari naro di na poso bulung nang iana kota. Songoni matikting di bagasan mingguon tuhat tama mamasu-masu.
Marende mamusehita sian buku ende nomor 36 huhut papungu pelean sadaa dohot sadabe.
damini debatana sumurung sian saluhut roha, ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutna. Akadamang dohot dainang, tatangihon ma hatani debata, imana tersurat di Yohanes biddu 20, mamukamay sian ayat sada sahatu ayat 10. Taringot tu mulak mangulu Tuhan Yesus. Hujahahoma di tonga-tongata. Dungi diari parjolo dung salpo ari sabat, lahoma si Maria Magdalena sugut di naholomi dope tu tanomani. Jadi di idama naung dihidat batui siat tanomani. Gabe marlujong maibana manopot si Simon Petrus, doho si sean na sadanari, haholongan ni rohani Yesus. Pabuahot tunasida, nunga dibuat nama buat Tuhani siat tanomanna. Dang diboto manang tudia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus doho sisean nasadanari. Jadi sahat manasida tu tanomani. Narap merlojong dona duai. Gabe marha joload do sisean nasada. Nahumatop sian si Petrus. Gabe parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina. Di ida mapeak akka pangalilit. Alay dang bongot ibana. Roma nang si Petrus siap pudina. Di bongoti matanomani. Jadi di ida mapeak akka pangaliliti. Anggo sekka panaputini uluna dang rap dohot akka pangaliliti. Ulik do dibalun tuingananna. Disipe asabongot nang sisean nasada. Naung parjolo sahat tu tanomani. Di panoknoti gabe porsea maibana. Ay dang dope diatu sinasida hatani surati namadok ikon hehe ibana sian namate. Asa mulima sisean na duai. Ido saatna. Selamat Paskah madihita saluhutna. Akadamang dohot dainang dang buti salpuhonotta si taonon na hatsit na niay ni Tuhan Yesus. Alay duksaunari gabi boy dohita tumatangis madok awon tama o Tuhan manaon na tinaumi. Dosaku do di porsako dinatar silangiho. Saya tatap ale Tuhan au na di jolomon uhud say patuduhon basam turohakon. Ido taide hot di buket de nomor 70 alui. Alai asa unang buti salpu si taonon ni Tuhani na dua bait nakining ma ikon ingotota awon tama o Tuhan manaon na tinaomi. Penderitaan Yesus menyadarkan kita mudarna na durusi ima pakorhon di dosambu. Pamatangna na mabugangi ima pakorhon ni dosamdui. Pakorhon ni dosa ni portibiodui. Tanganna dohot pakna na tarlabangi
Ima na patuduhon, tajom ni perngulot ta makahulongi dosa. Sampai saat ini kita tidak mampu menumpulkan paku yang tajam itu. Saya margugu duhita totong, laho makahulongi akadusay. Alani ko say tado maditonga-tonga ning uluta. Awo tama o Tuhan manaon na tinaom. Di dalam penderitaan Yesus itu bisa kita lihat bahwa sekalipun di dalam tradisi Yahudi salib itu sudah berdiri, tetapi yang tergantung di sana adalah orang yang jahat. Dan itulah yang menggambarkan secara horizontal manusia itu telah merusak hal yang baik terhadap dirinya dan merusak hal yang baik dengan sesamanya. Dan secara vertikal juga manusia itu merusak hubungannya dengan Tuhan. Idoy ban nadidok nasida iko persilakonoto do Tuhani asa masuk ibana gabe kategori orang jahat. Habe dosat tado nama bahin. Habe nama kokopi tado ibana. Kenapa Yesus harus disalibkan? Seandainya ada 60% yang membela dia mungkin tidak disalibkan. Tetapi yang kita lihat di sana sifat manusia itu tahu tapi tidak mau. Sifat manusia itu mengerti tetapi tidak berani. Ay nadi tahun di Tuhan Yesus iya kana haciti godang do nama boto. Ay bana do Kristus si paluai. Bahkan Kayapas Pilatus pun dia tahu. Alai di boto ibana doi. Dia mengerti tetapi dia tidak berani. Keberanian itu pada saat ini apakah sudah ada di antara kita? Anggo godang do menggelomar gogo doho makatahon hapor seommu di bagasan tikion, kita akan melihat apa yang terjadi. Kita bisa membayangkan namang doho tamu akainang seberat apa rupanya tutup kubur Yesus itu, dan seberat apa rupanya kubur Yesus itu ketika dia terguling, maka orang ketakutan juga. Alai naing husiponon ni kuburan ni Tuhan Yesus na tersilangi tuhita di bagasan tikyon. Bahwa kubur yang tertutup itu telah menutup dalam-dalam perbuatan manusia itu terhadap Yesus. Kubur Yesus yang tertutup itu bukan hanya sekedar mengubur Yesus. Tetapi kalau kita sadar, di sanalah Yesus dengan kuasanya tidak memberi ampun kepada dosa. Itu benar ibana. Joha matea di dia sorokmi. Kalau kau dosa dan kematian punya kekuasaan lagi, mari tunjukkan kekuasaan.
Lausido muse di patorang tuhita di bagasan tikyon. Dung hehe bana bukama batu na manutup tanoman ni Tuhan Yesus i. Lausido patuduhot tuhitan waing di bagasan tikyon akaise mahita na dapotan haluaon. Akaise mahita na dohot marpaska yang telah melewatkan penderitaan itu dengan suatu kemenangan. Sebagaimana umat Tuhan juga merayakan Paskah itu pada saat Minggu Palmarum. Mereka merasa merayakan itu dengan konsep kemerdekaan mereka yang keluar dari pembuangan. Dan mereka membuktikan itu. Tidak ada satupun kekuatan manusia itu yang bisa menyelamatkan dan membawa mereka keluar dari pembuangan itu kecuali kuasa Tuhan. Langsung do di Minggutta di Tikyon bahwa Paskah itu Yesus telah melewati perjuangan yang berat untuk menyatakan bahwa dunia ini akan penuh dengan sukacita Tuhan. Amin. Portibion naing gohan ni asi dohot holong ni rohani di bata. Alani dohonot tamakamang dohotinang. Jangan dong naboy mangalehon asi ni rohani di bata. Tutonga-tonga ni ngolum dang boy tartuor ho asi dohot holong ni rohani debata di tonga-tonga ni ngolum marhite-hite hepeng pangkatmu marhite-hite gogom dangadong boy manuhori alai kodonot tado di bagasan tikyon bahwa Kristus yang disalib itu dia tergantung bahwa salib Kristus dan kematian Kristus itu mengakhiri penderitaan manusia oleh karena dosa, tetapi penderitaan Yesus, kebangkitan Yesus, Yesus yang tergantung di salib itu memerdekakan kita. Yang tadinya salib itu adalah milik orang yang jahat, tetapi sekarang salib itu adalah milik Kristus yang menyelamatkan. Nah tersilangi Kristus gabe deng gamma secara horizontal jolmai doh jolmai. I mata tatap sia jolo silangi. Hubungan manusia yang rusak dengan kepribadian, keegoisan atau sifat apapun yang dimiliki manusia itu seperti yang ditunjukkan kepada Yesus. Anggo hati hai marungu-tungu pedang persoalan. Anggoi hatai hari-hari menggosip pedak persoalan. Di hati-hai bergabus pedak persoalan. Alai dung mate Kristus jala hehe bana. Silang di Kristusi pai baruhok kita masudi. Padengkato kita dohot dongata. Padengkato dirita rap dohot dirita laho majakon natugi jangi. Yesus mati tidak hanya sekedar memperbaiki hubungan manusia dengan manusia, tetapi Yesus yang bangkit itu telah memperbaiki hubungan manusia dengan Tuhan, hubungan manusia dengan Allah. Idoi banaidok Paskah las niroha kemenangan. Alani molohudok selamat Paskah, mari kita sambut, kita menang. Bae maju parjulu sahali songonon. Selamat Paskah, saya menang. Unang mabir hamu gabi menang. Ate. Selamat Paskah. Selamat Paskah, kita menang. Ya. Holanda dua maju, siapa tahu gabi lubai tanot dung paupaton. Ate.
Naparjolo, selamat Paskah. Selamat Paskah. Dapat tuluhon, selamat Paskah dunia mana. Budi tahapal, halak batak anggo sutulu dang sah, ikut tulu 21 ngolu-ngoluin nate. Ale holat tungolu siganu pare deh, unang pole bai tua mata dok tunata sone ate. Ikut tulu 2 sasah unang nina. Olan hudok, bukti kemenangan, bukti Paskah itu adalah kemenangan. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Adong do persakmu. Adong do persakmu. Molo marsak ko berarti natubu do pe di roham dihaholongi hodo pe silahatus. Ia holongi hodo pe si Kayapas. Jala marjaji homse aung hola salpu ari hayonon barbara dua homse. Akhiri semuanya itu. Karena kemenangan kita pada saat ini bukan kemenangan hitung-hitung matematika. Ayanggo hitam mangalehon holong tatu jolma hitung-hitungan dope kan? Unak sudi leon asadong marsugut. Ale Tuhani tidak ada perhitungan untuk menyelamatkan kita. Kasih Kristus itu tidak pernah memakai perhitungan. Holan nabirong majo hubalua bornginon dangi dok songon. Holan nabotar majo, holan na kurus majo, holan na mok majo. Ale di dok nakining selamat Paskah dunia menang. Alani molos halak namo nang dohi tahamu akamang dohotina. Iku petari dahunot tado ayat detai pe madok marlas roha be mahita ala naum hehe marlas roha dangadong biar sakmu marlas roha maho dangadong be paru kilommu ay ngay buat Tuhani paru kilomi alay marsiajar mahitan waing di bagasan tikyon hamu akamang dohotinang marhite-hite si taonon ni Kristus naung pamonakok kita marhite-hite hayon ni Tuhan Yesus maka monakok kita. Mari kita belajar dari penderitaan Yesus sampai dengan kebangkitannya untuk mengatakan bahwa kita seorang pemenang yang berjiwa Kristen, yang berjiwa pengikut Kristus. Badok songonon, jika tidak ada yang membuat kita marah, kita tidak tahu artinya sabar. Alani muludung domo nang nakinikko, ikon alohonot tado hamonangan ni Kristusi. Sebagaimana Kristus mengalahkan semua bukan dengan kemarahan. Alani dinakini jika tidak ada yang membuat kita marah, kita tidak tahu artinya sabar. Jika tidak ada yang mengkhianati kita tidak tahu cara mengampuni. Itu yang dilakukan oleh Yesus. Penderitaan Yesus membuktikan bahwa kita itu mengkhianati Dia. Tikos deui unang pola mabiar hita ujui gabi pengkhianat. Jika tidak ada yang mengkhianat, kita tidak tahu caranya mengampuni. Jika tidak ada yang membenci, kita tidak akan tahu cara mengasihi. Dan jika tidak ada yang menjatuhkan kita tidak tahu untuk berserah diri. Dan jika tidak ada yang meninggalkan kita tidak tahu cara mengandalkan Tuhan. Dan jika tidak ada masa sulit, kita tidak tahu bersyukur kepada Tuhan.
Itulah jiwa dan sifat seorang pemenang. Kalau ni doha mua kadamang doho dainang penderitaan Yesus tidak begitu berlalu dalam kehidupan kita. Tetapi itulah yang menyatakan kepada kita bahwa seperti apa yang difirmankan oleh Tuhan, ibana do naung hehe, ibana do dala Tuhan nguluan, alanido molodung do hehe Kristus dang marisuang behapor seota. Molodung do dipatudu ibana dala Tuhan nguluani, dala tu banua gicang, tanga dong behasu sadi ta. Alani adong dua edde naboy edde hono munan non. Na parjolo edde hapor tibion nama dok songonon marsulu sulu bitangau mardalan tu akhirana sorok pertedek syak kita unan. Akat tabu edde apalagi mulu malam minggu itu kan marsulu sulu bitanga mardalan dinaholoma laumat dapoton ise laumat dapoton oh itu indai bariban 100 alai mereka kamu mah hola mate bitangi dapat tonom mudo betoani taung be itulah dunia. Dunia itu selalu menggambarkan kehidupan kita yang penuh dengan pergumulan. Alani unang pasobu paru kilomi manaluhok ko marhite-hite naung hehe Kristus. Unang bebae paru kilomi ubalga amang dotinang. Di tonga-tonga ni Portibion. Ngamorang be Kristus ide ban na do ibana di bukit detai namartu kot sereal di dalaku tunadau. Aduh sere. Mas. Dang naneng dohonon namasi. Ale hatani de batado. Bolo mardala doho marhite-hite hatani de bata. Dakola makasi holi surgo beho. Dakola nanga-nanga be surgo. Songol lansia te ya te. Hola ilo lansia tu surgo inna. Dakola nanga-nanga be. Ale molodum do namar tukko sereal tu dalaku tunadao. Sianidoro sodang sianidoro hati urun manulu dalata asabor hati tamat dapat Tuhan. Sekarang salib itu sudah tinggal satu. Idoi bandai dokon molo na ingi hutono mau tuhuk ma silangi. Di pasahat silang Tuhani don waik tuhita silangi sada-sada. Molo nakinin jong-jong silang ni Tuhani nunga mardame behita dohot Portibion. Molo dung jong-jong silang ni Tuhani ngamardame behita dohot Tuhani saonari unang bemulak ko tuna pa jong-jong silang ni Portibion. Labatan na unang ponggoli silangi. Ya ubasa ada ilustrasi songonon. Ternyata pada akhirnya salib itu adalah jembatan kita untuk bertemu dengan Yesus. Ternyata salib itu adalah lalu lintas kita terhadap Yesus. Di suatu saat kita tidak tahu, rupanya setiap salib kita itu sudah diukur Tuhan.
Dan Tuhan sudah membuat jalan serta jembatan. Molo di sabola siamut Tuhani, isabola habirang mahita, antara ni Tuhan dohot tita adong may lubang. Ipasahat Tuhan ima tuhita silangi. Ido ibanda ido ibana, molo na yung ihutonom mo tuhu ma. Ipasahat matuhita silangi, alay ala ni do ni silangi, kita tadi lupa bahwa kita ini sudah menjadi seorang pemenang. Holam madu mangulutta, lupa kita, taponggol sa otik. Holam marsak kita, lupa kita, taponggol sa otik. Arsak mi gabi mabaik ko madele. Hamoraw mi bagi mabaik ko gincang roham. Dungi di sadatiki, dangadong be pangalualuan mo di Portibion. Gabi dapat toko matuani. Tuhan, dangadong be hasonang aku di Portibion. Rona mau madapot tokoin. Habe Roma Tuhan imadok. Roma ho. Buam masilangi. Alay di bering mamuse. Bah, puhado bahinok kutulang Tuhan madapot tokoin. Silang mi ba naing nakining bay jabatan mo ina. Ay bado ba inok ko Tuhan, jabatak ko besilangi, ay nga hupong goli, paborat tu sa lilingon. So, tung tapong goli silangi. Kalau Tuhan sudah memberikan keselamatan itu kepada kita melalui Paskah pada saat ini, katakan bahwa kita menjadi seorang yang pemenang. Alani, selamat Paskah Madihita. Nggak lupa kamu dong pemenang. Ate. Ama. Buhana mahabe moloholak kamu tu surgui hami parpudi. Habe baru adong ro informasi akan atu surgo parjolo menuru abjad do guarna. Berarti hak hami do namar guar a parjolo. Ate. Ikonido do. Kalau kita menjadi pemenang, jangan takut. Donot tama, namar tukut sereau di dalaku. Alani, asalas rohata. Jangan kita buat Paskah ini, hera batri, bui, pigaliling, dungi di cas. Taonok kita mar Paskah, batu tahun naro, gabi mula muse tu habitat na parjolo daong. Kita tunjukkan hidup kita sebagai pemenang dan membawa kemenangan. Natului ma tabain artana arga di tonga-tonga ni bagasta, di tonga-tonga ni rohata. Alani tapa ujung ma marhite-hite suara kemenangan nak kening. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Dok maju nak kening kita salam maju na isapingmu. Ate, tabay salinay. Selamat Paskah, kita menang. Kita maju. Anggo nga pasti betong hahulungan mo diri. Ale napadua hunima, holak kudok napadua ni selamat Paskah, salam majo na di samping mi, na di budi mi mulubui, sotung taralit ton nun. Ate. Salam, olanan non, selamat Paskah, dunia menang, anggotong masih jalangan mahita. Ate. Molutung adong penon, nama mereko asing sanda biasa, dak pola dohonommu, bah asik pamerengmu, dak pola songon. Itordom, dohonommu non. Saya mau membawa kemenangan. Itu rin. Amin. Martang yang baik. Pinuji, pinasangak mahwali Tuhan. Allahu hilalahami do di bagasan tikyolas ni rohanami. Dungmu ba si taononi gabelas ni roha. Nung nga di paingot hami ali Tuhan. Daksal punon nami si taonomi. Ay ido parukilon nami.
ai ido dosa nami. Ai ido si taonon naikot taonon nami. Alai di bagasan tikion patar doali Tuhan. Hodo Mesiasi, hodo Raja, hodo Kristus namonang, hodo Kristus na hehe. Nunga dipakulingi hatap kami. Songon na posom na marsiado mamngida tanoman mi. Songon ima hamin waing di bagasan tikyon ali Tuhan. Marsiado madapotoko, marsiado mamuji ho, ala hodo Jesus Raja si palua sadarion rodi saleleng nileleng na ala ni di bagasan tikyon. Nunga marpas kahami. Nunga ojak be hamonangani di hami. Kami menang. Kita semua menang. Dunia ini telah mendapatkan kemenangan. Allah ikobuano nami ma marhite-hite naung mona kami holong tutonga-tonga ni Portibion. Allah ni ibaru mahami ale Tuhan marhite-hite pikira roha nami. Allah dang tartuhor hami holong dohot asini rohami. Alai dapot nami ale Tuhan. Holan ala asidot holong ni rohamdo marhite-hite holong dohot mudar munadurus. Nunga di payaso. Pikiran nami. Roha nami, gugu nami, sian parhatobanon ni Portibion. Alani di bagasan ti. Las roha nami ale Tuhan ala nunga di pelehoko anak munasasadai humokop pami. Nuain pe dia dopamu dohami ale Tuhan. Ditoru ni silang munabadiai dohami rola homamelehon diri nami to. Alani ale Tuhan sigati roha nami. Pakulingi ngolu nami. Asa totong ale Tuhan. Diri namion marparbuehon pelean natikos. Pelean nasum. Parbadiai hami di bagasat todimi. Asa huhaholongi hami diri nami, huhaholongi hami dongan nami, huhaholongi hami saluhut na di Portibion. Songon makaholongi diri nami, jalai ko kaholongan nami doho ale Tuhan. Sian roha pikiran nang ati-ati nami. Alani marsanga moho di ngolu nami. Marsanga moho di tonga-tonga ni keluarga nami. Marsanga moho di parsaoran nami di huriamon. Salilengon ale Tuhan. Jakon mahami, jalaramoti hami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapuji Tuhata, marente hita, hut mata pasahat peliat. Hey
peleata martangiang mahita. Ale de batama nami na di banua gidjang hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasangat nami masian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni sileo-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan de batama nami jala para siroha. Mauliate maroha nami jala punjon nami ho ala naung ditubuh hoko hami padua halihon. Sian godang ni asi ni roham tu pakirimon nama ngolu marhite-hite haeheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe si palua jala si pangolu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si hutonon nami. Namarlas ni roha do hamin waeng marningot haeheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar be hami mida hamateat doho sorokna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manogi ho kami sian hamateat tu haeheo sugut. Alaniu bahen na hupangi do hami. Saya si roham, patogu mahapor siaon nami maniok barita na uli. Asa unang ganggu rohanami di nahubolus sami hamatiani. Say sungguli marohanami, dohot rohani dongan nami. Asa rabhehe hami sian parrohaon na burugi. Asa tarulah ho kami parangin ay baru. Say paso-paso mahuriam dohot parbarita na uli. Nama maritaon haeheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan napidem roha. Jala hehe siad dosabi. Say papos marohanami makapor siay. Naung mardame jala mardomu hami tuho, ala ni pardingganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohanami, top pamarohanayas, dohotod di namasihohot di bagasak kami. Asa tarhajong jokok kami, naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangulu di hami, asa tarhapul rohanami marningot akadongan nami naung jumolon ni alakmi. Jala asa tarhapul rohanami manaos si taono di hasyanganon. Saya pu lima akan namatian na dangol na pogos na somarama somarina akan namabalu dohot akan namalungut tu banua gijang marhite-hite haeheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmo, saya Roma harajonmu, saya saat malomeni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Hamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amen. Selamat Paskah Madhita.